Шветови дзень борби процив карциному треба же би подзвигнул свидомосц о тей хороти и важносци превенциї, вчасней дияґностики и о лїченю. Превенция представя найефикаснєйши приступ у контроли карциному, бо на приблїжно два трецини факторох ризику котри одвичательни за його зявенє мож уплївовац, меняц их або подполно елиминовац. На першим месце и у охорйованю и у смертельних случайох у вкупней популациї то карцином плюцох, потим ґастроинтестинални карциноми, при женох карцином першох и гарлочка плоднїци, цо значи же то орґани на котри треба обрациц увагу. Од малиґних хоротох у швеце хори вецей як 18 милиони людзе, а рочнє ше зазначую коло 10 милиони смертельни случаї. Карцином забива вецей людзох од ХИВ-а, малериї и туберкулози вєдно. Сербия ше по податкох Медзинародней аґенциї за виглєдованє тей хороти находзи у ґрупи жемох зоз среднїм ризиком охорйованя. Високи индекс тєлесней маси, нєдостаток физичней активносци, костираня з овоцу и желєняву, куренє и хаснованє алкоголу одвичательни за вецей як трецину смертельних случайох. Доган найвекши фактор ризику за доставанє раку и одвичательни є за 22% случаї малиґних хоротох.